قال المصنف رحمه الله، اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه. اللهم ألهمنا علما نفقه به أو كتابنا، وارزقنا فهما نعلم به كيف نناجيك يا رب. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا من خزائن وانشر علينا من خزائن علمك برحمتك يا أرحم الراحمين، وانشر علينا من خزائن. الرابع ألا يناظر إلا في مسألة واقعة أو قريبة الوقوع غالبا، فإن الصحابة رضي الله عنهم ما تشاوروا إلا فيما تجدد من الوقائع أو ما يغلب وقوعه كالفرائض. ولا ترى المناظرين يهتمون بانتقاد المسائل التي تعم البلوى بالفتوى فيها، بل يطلبون الطبوليات التي يتسع مجال الجدل فيها كيفما كان الأمر، وربما يتركون ما يكثر وقوعه ويقولون: هذه المسألة خبرية أو هي من زوايا وليست من الطبوليات. فمن العجائب أن يكون المطلب هو الحق، ثم يتركون المسألة لأنها خبرية، ومدرك الحق فيها هو الإخبار، ولأنها ليست من الطبول فلا تطول فيها الكلام، والمقصود في الحق أن يقصر الكلام ويبلغ الغاية على القرب لا أن يطول. الخامس أن تكون المناظرة في الخلوة أحب إليه وأهم من المحافل وبين أظهر الأكابر والسلاطين، فإن الخلوة أجمع للفهم وأحرى بصفاء الذهن والفكر ودرك الحق، وفي حضور الجمع ما يحرك دواعي الرياء ويوجب الحرص على نصرة كل واحد نفسه. ويوجب الحرص على نصرة كل واحد نفسه، محقا كان أو مبطلا. وأنت تعلم أن حرصهم على المحافل والمجامع ليس لله، وأن الواحد منهم يخلو بصاحبه مدة طويلة فلا يكلمه، وربما يقترح عليه فلا يجيب، وإذا ظهر مقدما أو انتظم مجمعا لم يغادر في قوس الاحتيال موضعا حتى يكون هو المتخصص بالكلام. السادس أن يكون في طلب الحق كناشد ضالة لا Yufraqu baina an tadhhara dhallatu ala yadihi, la yufarriqu baina an tadhhara dhallatu ala yadihi au ala yadi man yu'awinuhu, wa yara rafiqahu mu'inan la khasamah, wa yashkuruhu idza arafahul khata'a wa adhhara lahul haqqa, kama law akhadha tariqan fi talabi dhallatihi, fanabbahahu sahibuhu ala dhallatihi fi tariqin akhara. Fa innahu kana yashkuruhu wa la yadhummuhu, wa yukrimuhu wa yafrahu bihi. Fa hakadha kanat musyawaratu sahabati radhiyallahu anhum. Hatta innamra'atan raddat ala Umara radhiyallahu anhu wa nabbahathu alal haqq wa huwa fi khutbatihi ala mala'in minan nas. Faqala, "Asabatil mar'atu wa akhta'a rajulun." Ar-rabi'u, bermula syarat munazarah nyang keupeuet. Syarat bak peuteupat masalah nyang keupeuet. Alla yunadhira, bahwa bék dimeudebat ia seseorang kecuali pada masalah yang sudah terjadi. Ya, meunyoe bah ka teujadi, hana meu'oh keuputosan jih, baru peugiat musyawarah, adalah peugiat munazarah. Nyan nyang keupeuet. Ha, nyang syarat keunan Imam Ghazali baru jeuet nyan. Ha, bahwa bék meudebat ia kecuali, ha, meudebat keu duek musyawarah. Jadi, pada dum peugah nyoe, dum peugah meudeh. Kecuali bak masalah nyang ka teujadi. Ya, boh nyan hana nas nyang sareh bak masalah teujadi, peuteupat tu. Ya, keu Imam Ghazali. Nyan baru jeuet. Ataupun kon ka teujadi, nyang dekat teujadi bak ghaleb. Ha, tu akan teujadi bak ghaleb. Nyan jeuet. Ha, nyoe mungkin teungoh ada keulanjutan, nyoe akan teujadi. Ha, di peugét ju munazarah, iban. Nyan keu Imam Ghazali, nyan baru jeuet. Ada kala cit barang ka teujadi. Maupun munazarah mungkin hana nas nyang sareh tu. Ada kala cit tu teujadi bak ghaleb. Pokok nyang barang peureulée. Ya, boh akan peureulée, tapi tu peureulée. Ya, nyan meunan jeuet keu Imam Ghazali. Ya, munazarah. Pakon? Karena sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum hana geumusyawarah oleh mereka itu kecuali pada ma nyang ka baru ia ma daripada terjadi-terjadi. Rupanya cit ka terjadi. Nah, jadi ketika terjadi, nyan baru peugét musyawarah, iban. Ataupun ma nyang brat oleh terjadi ma. Tu terjadi. Memang kalau terjadi. Ha, ina. Ada bubuk ngon gapu ikut bak sahabat na. Ha, pakon, sahabi kan nujum kan Nabi. Sahabat lagi bintang. Ha, kiban sahabat tu. Mana alaikum bisunnati kheun Nabi kan? Wa sunnati khulafi rasyidin. Ha, syok sunnah lôn dan syok sunnah sahabat-sahabat tu. Rupanya baru bagi musyawarah tu. Hai tukar-tukar pikiran tu nya. Bak barang nyang ka terjadi ataupun barang-barang nyang biasa terjadi. Ha, berarti biasa lepas terjadi. Lagée bak peurai-peurai. Ha, ka meuninggai keudroe, geukeubah ulan puléng, iban. Ha, takalon hana sareh tu, kiban cara cok pusaka awaknyan. Ha, kon ijma ulama. Nyoe ijma hana palée jili kan. Ha, karena ijma ulama nyoe bak ureueng agam 30, ha, nyoe bak ureueng inong 17 droe. Ijma ulama. Ureueng agam 30. Nyoe ka ijma ulama kiban terjadi tu. Ya, kegiatan musyawarah oleh sahabat. Boh barang ka terjadi, boh nyoe biasa terjadi. Walaupun ada jadi. Ya, bagian munazarah, bagian musyawarah. Ya, nyan meunan keu Imam Ghazali baru jeuet. Ikôt bak sahabat. Betul. Ya. Masalah meunyoe ka terjadi atau terjadi, nyan tu terjadi. Berat, biasa terjadi ghalib, ha? Memang ka toe-toe terjadi. Ha, berarti makanan toe-toe terjadi masalahnya. Ha, mungkin karena angén-angén kah? Ha, karena angén-angén peugah di pulan itu karena ureueng meninggal. Karena angén-angén jak tanyong kiban caranya. Ya, boleh tanyong belom kah? Ha, itu bagian musyawarah lé. Ha, lagèe bah peurai-peurai, lagèe mutaho, syik deungon syedara tu, nyan rupanya hana nan sareh. Jadi, na nyang sahih, hadis nyang sahih, hana ureueng banci geucok kesimpulan. Ha, nyang keu ijtihad nyan tu. Ha, bagai syarat munazir ka mujtahid. Ka mujtahid likot lah. Ha, syarat. Ha, ma meunyoe ka mujtahid, ha, takali likot, maka peue nyang pike lam jikalau, ha, tamazhab roh nyan kan. Nyang tukang syarat lom pula. Kami sahabat Nabi mujtahid mandum. Ha, ya. Ma nyang ka hana musyawarah oleh mereka kecuali pada ma nyang ka baru ia ma nibak terjadi. Jika terjadi. Nyan ka mujtahid, jeuet geucok pendapat gak lom. Ya? Nyan ka mujtahid ka ijtihad hukum ka jeuet lah, jeuet geucok pendapat gak lom. Ha, mujtahid hanya ka mujtahid. Ya, enggak? Ha, mujtahid jeuet keu mujtahid tu. Jadi, keu ijtihad nyan. Jadi, kiban tu nyan. Ha, mujtahid keu meunyoe mukhalif, kon dasar mazhab droe. Ka hanjeuet tép geuh dih ka. Mazhab laén. Ha, dasar mazhab droe ju. Maka meunyoe keu mujtahid, dasar mazhab droe. Meunan huköm jih, ya. Ha, mata contoh lagèe bah peurai-peurai. Maka lagèe tu nyang takalon syara nah sareh. Antara mutapak cik deungon saudara, padum geucok keu cik, padum geucok saudara. Ha, inan, inan. Ha, nah, nah, sareh. Ha, watèe mutapak. Ma dari cik mantong cok pusaka, dari saudara mantong cok pusaka. Watèe mutapak kiban. Ha, lam tu. Teuma nyan ban keu Imam Ghazali. Tapi keu Imam Ghazali ka timbak alam. Ka keunong timbak alam. Teutapi keu Imam Ghazali dan hana gata kalon. Ka timbak alam. Hana gata kalon ureueng-ureueng nyang dawa-dawa meudebat-debat meunoe geupeunteng uleh mereka, nyoe hana gata kalon. Geupeunteng mereka deungon memutuskan masalah-masalah allati nyang umum bala deungon peureulèe fatwa pada masalahnya. Nah, nyang keu Imam Ghazali. Tapi kon nyang peunteng, kon jak memutuskan masalah nyang umum bala deungon payah fatwa pada masalahnya. Akon keunong peuhabéh angén. Ya, keu Imam Ghazali. Keuneuk timbak lom nyan. Keuneuk timbak lom. Padahai bunoe peureulèe bunoe paih barang ka teujadi, ada kala toe-toe teujadi. Nah, nyoe tapi nyang keujadian Imam Ghazali ka. Bah teujadi pih hana, toe pih hana. Ha, geupeunteng mereka, ha, hana, ha, tidak gata kalon, hana gata kalon. Akan ureueng nyang debat-debat, geupeunteng uleh mereka dengan memutuskan segala masalah-masalah allati nyang umum bala deungon peureulèe fatwa pada masalahnya. Kon keunan. Peue cit nyang mita? Teutapi geujak tuntut mereka itu akan nyang seucara péh-péh tambu. Ya, peue maksud Imam Ghazali barang nyang poleh péh tambu? Geukinayah nibak nyang ka masyhur dan nyang ka mutaho ureueng keunan bak teumpat ramé-ramé ureueng. Nah, ha, nyang poleh, ya. Ha, bak teumpat nyang ka ramé-ramé ureueng, ha, nyang tuntung keu masalah-masalah nyan. Masalah beumasyhur tu, ha, dan beuramé-ramé ureueng kalon tu, ya, nyang teubuliah. Allati tu, nyang luwah oleh teumpat meudawa-dawa bak allati nyan. Nyan nyang poleh. Ureueng beuramé ureueng deungoe, ha, masalah beumasyhur meunan, nyang luwah untuk bagian-bagian dawa. Ha, kon telah keujadian lé Imam Ghazali. Ha, ya tuntut maka itu akan masalah tubuliyah. Ha, tableung telah péh tambu. Maksud péh tambu, geukinayah lé Imam Ghazali daripada untuk meumasyhur. Untuk peutaho ureueng mandum, ban beutôi gobnyan, jeuet hebat gobnyan. Ya, keu Imam Ghazali. Nyang keunan luwah. Ha, berarti masalah nyang poleh peumasyhur-masyhur, nyang luwah teumpat paki-paki pada masalahnya. Bagaimana adalah urusan dan Ditinggal, dan kadang-kadang ditinggal oleh mereka ma yang banyak terjadinya ma. Barang terjadi nyan bah deungon bai leukeue, nyoe peureulèe nyoe ulang. Nyan sama tadi. Nyang ka kon meunan. Kadang-kadang. Rupanya meunyoe barang peureulèe dawa-dawa, hom, kiban terjadi, terjadi deh. Bagaimana adalah urusan. Ya, peureulèe nyan. Dan, oh, watèe ka ramé ureueng deungoe ti meunang gobnyan tu, gobnyan ka taboh ria. Ya, gobnyan tu. Ka taboh ria ka tu gobnyan. Dan kadang-kadang, memang tadi, cit ditinggal lé mereka itu munadhirin, ma yang banyak terjadinya ma. Barang nyang lheueh jadi, geukeubah likot, bèk-bèk nyan ilèe bah teupeugah. Maka peugah-peugah, wa yaquluna. Ha, barang nyang lheueh terjadi, dan berkata mereka itu, bermula ini masalah, nyan masalah khabariyah, nyan masalah ka ramé ureueng peugah. Ya, lalu ureueng peugah dum nyan, ya. Ataupun dia nyan masalah, masalah sepele. Masalah sepele. Masalah hantar binti. Masalah sepele. Ya. Dan tidak ya masalah. Nibak masalah itu ya, oleh tu masuk. Oleh pebeh tambu. Ya. Geukheun meunan lom ke? Nyan masalah sepele, ya. Peue nyang pike keunan, ya. Ya. Jadi nyang berkata mulai ini masalah khabariyah. Berarti khabariyah, berarti kai peugah-peugah di si fulan. Peue pulan ka lheueh peugah, peue pulan ka lheueh peugah. Apa lom nyan? Ataupun ianya masalah, masalah lam tagoe bintéh, sepele. Ya, masalah sepele, ya, capu. Ya, masalah syekh tu. Mampu dipike nyan, masalah capu lah. Ya. Walaisa, dan tidak ia masalah daripada masalah pih tambu. Ya, kon peureulèe masalah tu, peureulèe peumasyhur masyhur. Masalah tagoe bintéh, ya. Ya, nyan bak tu. Nyan meunan keu Imam Ghazali keujadian. Meunyoe meunan, hanjeuet jadi. Nyan Imam Ghazali ka. Nyan lagèe-lagèe nyan jadi. Barang nyang ka teujadi, lagèe biasa jadi, ka geubaih likot. Ya, baih likot. Ya, peureulèe nyan untuk peumasyhur, untuk peurampak keu Imam Ghazali. Ya. Maka siteungoh daripada nyang ajaib-ajaib, nyoe jeuet ganji guna. Bahwa nalah yang dituntut, dianya yang dituntut itu untuk mencari kebenaran. Nyang ganji geujak mita keupeue? Mencari kebenaran. Ya, peugah nyan peue? Nyoe mencari agama, jipah bak agama. Ya, kan? Memang nyan alasan. Ha, mencari, ha, tuntut, ianya tuntut untuk mencari kebenaran. Untuk mencari betul. Tapi untuk mencari kebenaran, kemudian geutinggai oleh mereka masalah tabunoe jih. Kota na agak peugah. Padahai geutanyoe untuk tateupeue kebenaran keu hana kebenaran, ngon lewat agak peugah jih ilèe. Bèk tapeugah-peugah masalah baru geutanyoe. Ya. Tanya ilèe. Alasan peue mencari kebenaran. Tapi kemudian, meninggal maka itu masalah khabariyah noh. Kali gok peugah. Padahai salah saboh jalan untuk mencari kebenaran, nyoe payah takalon lagèe gok peugah. Alasan mencari kebenaran. Tapi ka geutinggai masalah-masalah khabariyah noh. Alasan, karena masalahnya khabariyah. Kali gok peugah. Ya, padahai dia tengah mencari mandum dah gok peugah. Nah, itu gok Nabi. Kau nyak Nabi peugah dia. Ya, ti karena masalah alasan, masalah khabariyah. Padahai bermula untuk mendapatkan kebenaran fiha pada masalah, dianya untuk mendapat itu ngon ikhbar. Ngon gok peugah-peugah. Tu pembenaran kah? Nyan tageubah tanya. Nyan dia mau tadi. Nyan tageubah. Maka ajaib mau tadi. Nah, setengah ajaib, peugah alasan mencari kebenaran. Amba mencari kebenaran, geutinggai masalah khabariyah. Alasan, nyan masalah ka ramé ureueng peugah. Nah, padahai untuk mendapat kebenaran bak masalah, huwa ikhbar. Bukan gok peugah untuk peutahkik. Ya, untuk peutahkik, ya, kebenaran masalah, itu ngon ikhbar-ikhbar gok. Ya, nyan alasan nyan peue? Alasannya khabariyah. Padahai untuk meudemi kebenaran kon ikhbar-ikhbar. Nah, gok peugah inoe kon gelek, nyoe kiban. Ha, menurut ulama peugah awai. Kiban, nyan. Dan tiga tu, alasan. Karena bahwa semua masalah khabariyah nyan, tidak ia masalah nibak masalah pih tambu. Ya. Hana peureulée meusyeuhu telah sepele geuh nyan. Ya, maka bék gata peupanyang-panyang telah kan cerita jih. Nyan ka banyak. Telah sepele ya, peue bagi minyeuk meunan nyan. Ya, nyan alasan enggak? Bék gata panyang-panyang telah oleh cerita, akan cerita jih. Ya. Pada dan dipeugah lom. Padahai bermula yang maksud pada kemudarat itu bukan beupaneuk cerita. Ya, alasan nyan. Beupaneuk cerita. Ha, ya, alasan. Ha, padahal mula maksud pada kemudarat, baru beupaneuk cerita. Dan beusampai tujuan pucuk. Beutôi pucuk. Ateueh beudekat kon bahwa jak panyang-panyang. Ya, ya. Ka panyang-panyang, ya. Nyang ka banyak ke? Ha, yang maksud bak kemudarat kon beupaneuk cerita dan beusampai tujuan. Ateueh beudekat. Kon bahwa jak panyang-panyang beurita. Ya, ya. Panyang-panyang beurita. Ya, rupanya nyan keu Imam Ghazali siteungoh ata ajaib. Rupanya gobnyan alasan jak mita keubeunaran. Tapi geutinggai masalah, masalah nyang kana ureuëng peugah-peugah. Padahai salah saboh untuk mendapat kebenaran ngon lewat peugah-peugah cit lé. Ha, bék tapeugah jeurab baru setelah jih kah? Ha, bék jeurab baru. Setelah jih. Oleh nyan bermula yang kelima, ya, untuk jeuet meudawa lah bahwa, ya, yang anjuran Imam Ghazali cit, bahwa neulah peugét munazarah bunoe bak teumpat bék na ureuëng. Alah. Jeuet bék ria. Ya, bék apéh tambu bahwa ureuëng dum. Ha, nyan ria. Ha, kamoe lari ya. Bahwa neulah munazarah bak teumpat khalwah, bak teumpat sunyi. Itu beuleubeh galak kepada ureuëng bunoe. Beuleubeh galak untuk munazarah nyan bak teumpat aséng. Dan itu beuleubeh penting nibak jamaah-jamaah ramé. Ya lah. Pi ureuëng geutem meunan. Ha, geutem meunan juga. Ha, yang kelima juga. Bahwa neulah munazarah bunoe bak teumpat sunyi itu beuleubeh cinta kepadanya si munazir. Ya, ureuëng gét. Bék na ramé ureuëng. Nyang untuk dok dari dia tu, ya lah. Dan itu nyang leubeh penting nibak bak teumpat ramé-ramé ureuëng. Mahafil, ramé ureuëng. Dan daripada antara kalangan pembesar-pembesar. Ikeu menteri-menteri nyang lagée cit lah. Dan raja-raja. Ya, lah. Beuleubeh cinta jih bak teumpat khalwah bunoe, beuleubeh penting nyan ketimbang daripada bak teumpat meutuho-meutuho ureuëng, mahafil, dan antara kalangan-kalangan pembesar-pembesar dan raja-raja. Hana gét. Hana gét. Ya. Mantong keputusan jih peugah, keputusan nyoe, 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 keputusan teuh kah. Tapi watée peugah munazarah nyan, hana gét peugah Imam Ghazali antara kalangan pembesar-pembesar dan raja-raja dan bak teumpat ramé ureuëng. Hana gét. Pakon? Karena bahwa meunyoe bak teumpat sunyi leubeh bulat bagi paham. Ha, atas ni teubiet ria lati ya. Ya, leubeh mutaho bagi paham, bulat pikiran. Ya, betul nyoe. Teumpat sunyi ya. Ha, bulat pikiran. Nyang ramé-ramé ureuëng ka jeuet nyoe jeuet udeh tiga kan. Kalau ramé ureuëng khém, ramé nyoe ramé jih di ko nyan. Ya. Jadi meunyoe hana ho jeuet-jeuet kan. Ya, bak teumpat sunyi leubeh bulat bagi paham. Dan leubeh patut dengan peubeureuséh hati, hana ria. Hana ria. Hana ramé ureuëng kan? Ya. Tak penting kesimpulan tu, nan peue kesimpulan bagi pengumuman. Kesimpulan jih kan? Ya, memang watée nyoe leubeh gét teumpat khalwah, leubeh bulat bagi paham, leubeh patut dengan bersih hati dan pikiran dan untuk mendapat kebenaran. Ha, jeuet lagi, Abu. Ya? Nyan jeuet lagi, Abu. Ha, kan tu, peureulée nyan nyang peureulée. Bak teumpat khalwah nyang peureulée. Jadi hana karu. Wah, hana karu. Hana karu nyan bulat pikiran dan tiga tu leubeh sesuai dengan bersih pikir dengan hati. Pikir hati kan? Hana ria. Nyang ramé ureuëng kon ria tu. Meunyoe meunang nyan ka laju. Meunyoe bak peh dambu tu aja. Ha, itu buliah ya, entah buliah ya. Nyan lagée. Ha, telah peh dambu. Ha. Leubeh patôt deungon beureuséh hati dan pikiran dan mendapat kebenaran. Pakon? Ya, geutimbak lé Imam Ghazali, ya. Sigana peunyakét nyan mata nyang tu. Ya, Imam Ghazali dan sabit meunyoe di hadapan jamaah itu nama nyang ék dipeugrak seruan-seruan ria. Ya. Maknanya, Imam Ghazali, ya. Ha, itu belah peunyakét nyan. Nah, sabit nyan pada hadir jamaah-jamaah itu kon nama nyang ék peugrak seruan-seruan ria. Leubeh-leubeh untuk ureuëng ramé ka meunang gobnyan. Ha, berarti peue haba gobnyan? Ha, ma nyang ék peugrak seruan ria dan ék dipeuwajéb, ha, uleh lubha. Ateueh beumeunang tiep-tiep nyang sidroe akan dirinya, teuntée nyan. Nyang beumeunang lôn, yue hebat bak ureuëng kalon. Ya, Imam Ghazali, ya. Meunan jih. Man pat sunyi bunoe maka na nyan, kan? Ya, dan tu watée na keputusan, watée geujak umum tu hana peugah nyoe. Teupulang peugah hana. Keputusan peugah laju hana peugah toe, kan? Tapi watée geucok keputusan ramé ureuëng galak, hana peue tatom lé. Meutoh laju, nyan ada peue pula. Ya, ngang lah. Ma nyang peugrak seruan ria dan ék wajéb uleh lubha. Ateueh beumeunang tiep-tiep sidroe akan dirinya. Bandum peureulée beumeunang lôn, peureulée meunang lôn. Itu benar ada ya, ada kala itu salah. Pokok meunang nyan. Mandum meunang nyan lam hati geutanyoe, lubha. Beumeunang tiep-tiep sidroe bagi droe nyan, boh beutôi teuh meunang teuh boh salah. Nyan bah teuma. Ada mata beutôi, hom si ilée ka. Nyoe boh beutôi boh salah, pokok beumeunang nyan. Ya, nyan keuh Imam Ghazali, meunyoe lam kawan ramé, nyan peunyakét jih. Ya, nyan peunyakét jih, ka. Ya, beumeunang tiep-tiep sidroe, ha, keudroe keu nyan. Ya, sehingga jikheun ulôn gobnyan keuh nyang leubeh paham that. Ya, dikheun gawat di bak munazarah, asai na gobnyan ka na keputusan dari gobnyan. Gobnyan ulée ureuëng. Ya, nyang nyan tu kan. Itu beutôi ada ya, ada kala beutôi. Ya, pokoknya beumeunang nyan. Paham nyan ateueh beutôi, hom si ilée. Memang ria hang biji, ya. Mam nyata beutôi. Ya, apa-apa. Ya. Alam bermula kata, ka gata teupeue seugarang, nyang keu Imam Ghazali. Ya, bermula kata, ka gata teupeue seugarang. Peue? Bahwa sungguh lubha mereka, awak munazarah-munazarah, di ateueh bak teumpat ramé-ramé ureuëng, ya, dan bak teumpat kumpulan-kumpulan ureuëng. Nyan tidak ada ya karena Allah Taala. Nyan ka teupeue nyan. Ya, meunyoe lubha teumpat ramé, nyan kon lillah. Jeuet hebat nyan bak masyarakat ka. Nyan ka teupeue Imam Ghazali. Ha, meunyoe kon nyan, pakon ha la khalwah. Ha, bak teumpat sunyi ka. Meunyoe kon nyan boleh Imam Ghazali. Ha, meunyoe kon nyan boleh, kon tabang nyan antara bak teumpat sunyi, bak teumpat ramé ureuëng. Maka gata ka teupeue keu Imam Ghazali. Bahwa sungguh lubha mereka awak munazarah, ateueh bak teumpat ramé-ramé ureuëng, bak teumpat meusaho-saho ureuëng, tidak karena Allah Taala. Nyan lubha keunan. Cit keu ria. Ya. Dan sigoe teuk, ka tateupeue lom bahwa sungguh nyang sidroe nibak mereka awak munazarah bunoe. Itu yakhlu, geumeusunyi-sunyi ia deungon sahibnya pada masa nyang panyang. Rupanya duek ramé-ramé, tapi punyueng na peugah haba keudeh. Lagèe nyoe, lagèe ngon HP dulu. Dulu lagèe ngon. Ya, sunyi deungon sahib pada masa nyan. Maka hana peugah-peugah haba. Ha, paléng ka lima hu, ha. Ya, hana peugah-peugah haba. Ya, nyang sidroe udeb dawa-dawa ka. Hana peugah haba ureueng jih. Enteuk bèk gob deungoe, mungkin meunyoe geujak cok peundapat ureueng jih. Hana meuta-meuta. Duek ju keudroe na. Ya, nyang ka tateupeue lom Imam Ghazali. Sunyi deungon sahib pada masa nyang panyang, tapi hana peugah-peugah haba. Po jih duek keudroe, po nyoe duek keudroe. Hana peugah-peugah haba. Maka hana peugah haba, bak tuka-tuka pikiran, nanti geupeugah tu, nyang mungkin ada teungku jih peugah tu. Nyang hana peugah-peugah, duek ju. Duek ju keudroe na ka. Ha, hana tandeng lé. Itu nyoe tandeng ka na ureueng kalon, jih teungku jih meutah-meutah teungku jih. Mungkin nyan geucok ata teungku jih peugah. Keu ata droe gobnyan. Maka duek tu hana peugah-peugah haba. Meuinong ka na lé ngon api ureueng ka. Jai gampông tiga. Duek lam keudè sampai beungoh meuti keurak hana peugah haba. Hana ka jeuet tak woe, nyang inong. Ha, lé hana. Nyang meunan cit nyang tahu bunoe. Hana peugah-peugah haba, pakon hana meutah-meutah. Bèk enteuk, oh, mungkin nyan teungku peugah, ka Ka lheueh meutah-meutah Teungku jih. Ha, mungkin cit Teungku jih peugah. Gobnyan bagi pengumuman. Ya, di lom kan. Ya, nyan ka teupeue lom kan. Kemudian sidroe Amerika sunyi dengan syahid jih masa nyang panyang. Ka meusaho-saho. Tapi hana peugah-peugah apa. Mungkin keu bèk-bèk laén tu peundapat gob. Ha, na meutah-meutah hana peundapat gob. Hana peugah-peugah apa. Kadang-kadang na geutuntut lé sidroe di ateueh syahid, hana tahu. Mungkin meubri dah. Punya keudroe ka juang tahu-tahu. Ya, tu tingkatnya. Ha, ni tuntut lé sidroe ateueh syahid, maka hana tahu. Bang dia hana tahu. Di ujung nah, tengah. Kadang-kadang menang. Ya. Oleh nyan, dan apabila lahé uleh muqaddam. Ha, dan apabila lahé uleh muqaddam, peue? Ka trok salah sidroe hôb-hôb ju. Mana muqaddam ureueng ulèe ureueng. Ya, enggak? Watèe ka trok sidroe ureueng hôb mungkin gobnyan leubeh lam gawanya apabila lahé. Ha, sidroe muqaddam ju, berarti ka trok salah sidroe hôb-hôb. Meusaho laju mandum ureueng jak meurumpok ngon hôb nyan. Oh, nyang ka trok ah. Keudua tadi nyoe ka. Ka trok keudua nyan. Ya, ka meurumpok ju ngon hôb nyan. Ataupun, ha, nyang lahé. Nyang lahé sidroe muqaddam, ya, sidroe peumuka ureueng, ulèe-ulèe ureueng juga. Ha, laju ka meusaho laju ureueng, ha, bak teumpat nyan. Watèe ka lahé nyan, ka meusaho ju bak muqaddam nyan, ureueng nyan. Ataupun ka meuatoe oleh kumpulan-kumpulan nyang hana ditinggai. Apabila ka meuatoe. Ha, apabila ka meuatoe laju. Ha, uleh kumpulan manusia. Ha, dia mesti ka meusaho. Ha, enggak? Ka meusaho bak khanduri, ka bak meudoa-doa, bak jak, bak jenazah. Ya, biasa. Ha, dia ka meusaho kumpulan manusia. Ha, dia ka meusaho ureueng. Boh khanduri, boh bak meudoa, boh bak di jenazah tu, boh kadang bak lahé aneuk, jak bak aneuk, ha, peusunat aneuk. Ka meusaho. Watèe saho bak kumpulan-kumpulan. Hana tinggai, ha, dalam gagang mita hilah, hadang geucabot droe, ha, sehingga adalah gobnyan itu ureueng nyang menentukan deungon kalam. Ha, watèe ka meusaho, kan? Watèe ka meusaho. Ha, arti meunoe apabila ka lahé muqaddam, makna muqaddam ka trok sidroe ureueng, ulèe ureueng ju. Ulèe ureueng. Ataupun ka keubeutulan ka meuatoe rombongan-rombongan ramé, ha, gob khanduri-khanduri ka meusaho ureueng. Ha, niscaya hana tinggai ianya seorang meunoe dalam gagang mita hilah, ha kadang gobnyan nyang geucabot droe, sehingga adalah dianya gobnyan itu ureueng nyang menentukan deungon peugah haba phôn. Ya, gobnyan maju ju phôn. Nyan nanti na peulaén lah até gobnyan. Ya, watèe ka meusaho ureueng gobnyan peue nyang peugah haba, nyan na peulaén gobnyan. Meunan cit watèe trok sidroe ureueng paleng rayeuk lam kawan meunoe, ha, gobnyan laju, han tinggai laju dalam qus ihtiyat. Qus nyoe gagang beudé. Ya, gagang beudé ka. Ihtiyat mita hilah. Ya, ha kadang geucabot droe ju nyan, sehingga adalah gobnyan itu ureueng nyang menentukan deungon peugah haba. Lagèe protokol. Ya, watèe meusaho gobnyan ju protokol meunan saja kan. Ya, maka na menyampu ngon dia, ya, meunan keu Imam Ghazali kan. Menyampu ngon dia. Alheuh nyan nyang keunam baru jeuet munadharah lah, bahwa ada bak meununtut keubeunaran bunoe peureuséh lagèe ureueng mita barang gadôh. Nyang meunan. Nyang meunan, meunan. Ha, bahwa na bak jak meucari keubeunaran, tabagi munadharah bunoe, nyang masalah teujadi kon teumita keubeunaran. Kana sideh salah, beulagèe ureueng mita barang gadôh. Kiban meukeusud jih? La yufarriqu. Hana geuparak lé ureueng munadharah bunoe antara bahwa ka lahé barang gadôh, ka meuteumé teuma barang gadôh, antara tangannya seorang, gobnyan teumé, biasa mantong, ataupun di ateueh tangan siman nyang dijak bantu lé man gobnyan saban. Alhamdulillah, ka teumé droen gob. Hana teuka teumé beungèh. Nyan cit masalah bunoe. Oh, teuka beutôi teuka peugah, hana tapi beungèh. Nyang keu beukeunan peugah. Lagée ureuëng mita barang gadôh. Ureuëng mita barang gadôh hana dibeda lé ureuëng bunoe. Ha, lé ureuëng nyan. Antara lahé barang gadôh ka meuteumé, ateueh jaroe gobnyan. Gobnyan teumé. Ataupun ateueh jaroe si man, ya ibantu lé man gobnyan. Gobnyan teumé, nyang pakam teumé, ha, leumo ureuëng gadôh, alhamdulillah, keu garam teumé, keu na. Hana tampi deh gob teumé beungéh. Utah na teumé lé gobnyan. Ya, meunan cit Imam Ghazali. Watée peugah munazarah, ha, ka beutôi gobnyan pih alhamdulillah, beutôi ngon alhamdulillah. Ha, bèk jeuet sakét hati. Ha, mita barang gadôh. Ha, ka teumé tanyoe alhamdulillah, teumé ngon alhamdulillah kadang teumé. Beumeunan Imam Ghazali. Bèk beda-beda. Ha, antara lahé barang gadôh ateueh jaroe jih, ka meuteumé, adalah jaroe ureuëng bantu jih. Ya. Jadi nyang keu meunan cit bak munazarah meunoe, meunang teuk ngon, alhamdulillah ka meunang teuk nyan. Hana meukeunai lé até. Hana lé até ka meunang ka, hana meunang ke gobnyan. Hana meunang gobnyan. Ha, barang gadôh meuteumé ka. Ha, hana péng nyoe, ta meuteumé hana péng jih ya. Bak gobnyan teumé ka hana péng, iteumé lé ngon hana péng. Maka alhamdulillah ka teumé keu. Beumeunan Imam Ghazali. Dan beumeulihat lé si munazir akan kawan jih ureuëng tulông bèk dianggap musoh. Ha, nyang di munazarah. Bèk ban kalon gob nyang mungkin cara gobnyan tu ka meunang gobnyan ka talu tanyoe. Ka jeuet keu musoh lati. Bèk meunan. Maka lah hebat gobnyan, alhamdulillah, na apa bulan mungkin putuh masalah tu. Ya. Meunan. Beumeulihat ngon gobnyan itu ureuëng tulông bèk geukira musoh. Ya. Mam nyang hebat gob talu tanyoe tu, keu ka beungéh dong gobnyan. Ka jeuet keu musoh. Ha, bèk pih meunan, alhamdulillah, na geujak gobnyan, deh ka hék tanyoe. Ka na tu piki dah payah-payah. Ya, meunan. Beuna. Ha, beukalon ngon gobnyan, ureuëng tulông, bèk kalon nyang musoh. Dan berterima kasih nyang kurang, alhamdulillah, ka beutôi roh. Apabila ka geupeukeunal lé ureuëng bunoe nyan akan seseorang akan tasalah. Geupeugah nyan teungku dalam peugah salah. Maka bancin ku nyang beutôi, wa adharahul haq. Geupeulahé lé ureuëng bunoe keu gobnyan akan keubeunaran. Nyan itakée até. Nya. Nyan meunan syarat ureuëng munazarah. Ha, berarti ngon bunoe geukira tukang bantu kira keu ngon. Ha, kon kira keu musoh. Dan geuterima kasih keu ngon, meunyoe geujak peugah, salah teuma peugah. Alhamdulillah, ka peugah salah talôn. Wa adhara, lalu peugah salah tanyoe, bèk tipak tumet gob, mana ada jak ukeue tanyoe ka. Lalu tipak tumet gob jak ukeue. Nyang keu beutôi salah tanyoe peugah. Wa adhara lahul haq. Geupeulahé teuk lé ureuëng bunoe lé rafiq jih, nyang seurahkan nak meunoe teungku nyang beutôi. Nyang geukheun teuk alhamdulillah. Ada keutengah boleh minta kebenaran. Pat nyang beutôi nyan keuh geutanyoe. Nahnu ma'al haq haitsu dara beulah. Geutanyoe usaha kebenaran di mana saja berada. Nah, rupanya na teuga até. Nanti peugah salah atau gobnyan, geupeugah ata beutôi laén, alhamdulillah. Ya, nyan meunan kheun cara bak munazarah keu Imam Ghazali. Meunyoe meunan jalan Imam Ghazali. Ya, nyan meunan. Ya, berarti berterima kasih, nah, alhamdulillah ju. Meunyoe geujak peugah salah ata tanyoe, geujak peulahé keubeunaran lé gobnyan. Alhamdulillah. Ada dikira ngon, bèk kira musoh. Ya. Seperti barang Imam Ghazali. Jikalau ka dimasuk ia seseorang akan bak saboh jalan, bak jak mita barang gadôh seorang. Gobnyan ka geujak, oh, jalan tu rot lam peunurun. Ha, geujak mita barang gadôh. Geupike keunan iba plueng barang gobnyan. Ha, geumita keunan. Maka dibri thée akan seurang lé ngon, "Hai teungku, hana jak. Tamita barang gadôh. Kon keunan teungku iba teuron, kudeh keu lam barô." Ha, ka geubri thée bunoe akan seurang lé ngon gobnyan. Ateueh barang gadôh, bak jalan laén, kon teungku kong na meunurot iba teuron. Keu lam barô. Nyan peue haba geutem peugah, "Alhamdulillah, meudeh ka abéh minyeuk honda lôn." Jak iho lam meunurot. Iba lam barô beumeunan. Beumeunan. Ha, beumeunan keu Imam Ghazali, ya. Ha, geutamong saboh jalan, jak mita barang gadôh. Jibri thée akan gobnyan lé ngon, barang gadôh jalan laén. Ya, fa innahu, peue haba gobnyan. Seusunggoh ureuëng bunoe, ada ureuëng bunoe, geuterima kasih gobnyan keu ureuëng nyan, alhamdulillah, lah na droe peugah. Meunan cit dak bunoe? Bang gobnyan peugah ata salah, lagée nyoe nyang beutôi nyang keu lheueh bunoe. Ka salah aja. Ha, keudeh mita nyan, peugah keudeh. Ka peugah beutôi. Ka alhamdulillah lakoe. Ya, nyang meunan cit bunoe. Bang peugah droe teungku salah. Nyang beutôi lagée nyoe. Ya. Nyan bék beungéh-beungéh. Ya, taba meudeungon kamoe tadi. Ka tatamong saboh jalan jak mita barang gadôh. Lalu jipeugah lé ngon, "Kon keunan keu barang gadôh droen jalan jih." Ma ék teunak ngon nyan. Ha, teunak lé ka. Alhamdulillah droen peugah meunan keu nyan. Meunan. Ha, fa innahu kana syukruhu, terima kasih. Alhamdulillah droen peugah meunan. Ka habéh watée lôn jak di mantong. Dan hana geucaci lé ureuëng bunoe ka ngon. Ka hana kheun teupeu. Bahkan bujak jak bak keudè jih ilée keu nyan. Ya, nyan meunan. Meunan cit bunoe. Ban salah keu peugah beutôi tagoe, piah bri ie keu peugah beutôi nyan. Bék beungéh. Ha, bék beungéh meunan kan. Beumeunang Imam Ghazali. Ma pane barang meunan. Ya, hana barang meunan ngon kan. Hana barang meunan. Ya, fa innahu, terima kasih keu nyan. Apa tak lôn peugah ni, kalau jak keudeh ka habéh minyeuk untông nyan. Dah na geucaci lé ureuëng bunoe ngon nyan. Alhamdulillah kalau. Dah peumulia lé bri ie. Bujak tajak ie kupi lé masuk nyan. Dah peumulia lah. Dan seunang nyan ngon ya, alhamdulillah seunang that lah droen peugah meunan. Ni ka habéh lé watée jak keudeh. Ya. Ka peumulia lôn bri ie tadi nyoe meunan ka. Dan seunang nyan demikian. Ya. Nyan lagée nyan keuh geupeugah Imam Ghazali musyawarah sahabat. Watée beutôi ngon meutagai hana beungéh, geubri kupi lom keu ngon. Ya, fa hakadha agama tadi. Maka begitulah adalah musyawarah-musyawarah sahabat-sahabat radhiyallahu anhu. Hana jikeumalée. Ya, hana jikeumalée. Bah ka beutôi hana miet ka? Bah hana miet beutôi, hana malée. Tunduk laju. Berarti ka nyoe salah talon beutôi dah kata ka. Alhamdulillah ka beutôi nyan. Hana malée. Sahabat meunan. Sehingga bukeuti jih bah hana malée. Padahai takalon hak hana malée. Ya, bukeuti jih bah hana malée. Ha, berarti pat keubeunaran di seunang keuh. Sehingga bahwa sunggoh sidroe ureuëng inong geutulak lé ureuëng inong ateueh Saidina Umar. Rupanya Saidina Umar lé geupeugah saboh huköm lagée nyoe, ureuëng inong protes. Ureuëng inong protes. Ya, geutulak lé ureuëng inong ateueh Umar radhiyallahu anhu. Wa nabbahathu, dan ka geujak bri thée lé ureuëng inong akan Saidina Umar ateueh hak. Lagée nyoe nyang beutôi Saidina Umar. Ureuëng inong teuga. Na teuka di Saidina Umar, ngon nyan teudoh raja. Ureuëng inong teuga. Ya. Ka geutulak lé ureuëng inong ateueh Saidina Umar, wa nabbahathu, geubri thée lé ureuëng inong Umar ateueh hak. Lagée nyoe nyang beutôi Saidina Umar. Padahai ngon nyan raja. Ureuëng nyan ngon nyan pat lam masjid teuga teuk. Padahai dia nyan Umar dalam baca khutbah ateueh jeumaáh ramé, teungoh pidato. Sidroe raja gobnyan geupidato jeumaáh manusia, diteugot di sidroe ureuëng inong, peugah salah teuh, hai Saidina Umar droen peugah. Peue haba Saidina Umar? Faqala, geukheun laju gobnyan, "Asabat imra'atun wa akhta'a rajulun." Ka beutôi ureuëng inong talu ureuëng agam. Nah, meunan, na teuka hati nyan. Nah, na teuka hati nyan. Ka beutôi, mana barang meunan? Leubeh ureuëng inong, ya. Ureuëng inong, ya. Aneh. Nahnu ma'al haq haitsu dara. Nyang beumeunang musyawarah, hana miet protes. Meunyoe ureuëng inong, keu kira hana miet bandangan ureuëng agam. Ya, hana miet kira ureuëng agam. Pi peue kheun Saidina Umar, meubacut na teuka hati. Nyang likot jeumaáh ramé, ya. Ka beutôi ureuëng inong, ka salah ureuëng agam. Tunduk laju. Nyan, na meunan keu Imam Ghazali, jeuet. Meunyoe beutôi hana miet talu ureuëng tuha, tengok ka sakét hati, ya. Sakét hati, ya. Ni aneuk bilah nyan peugah kong-kong, ya. Dungki dah beutôi, nggih, ya. Dungki dah beutôi, nggih, ya. Nyan Saidina Umar ateueh mimbar raja teuga teuk jeumaáh ramé. Nyang keu kheun, "Nahnu ma'al haq haitsu dara." Geutanyoe beserta kebenaran di mana saja didapat kebenaran. Ha, hana malée. Ureuëng inong peugah keu ureuëng inong. Ha, sidroe raja teuga teuk, ikeue jeumaáh ramé, teungoh pidato lom. Ureuëng inong protes. Ma beutôi? Nyang beutôi nama? Peugah beutôi ureuëng inong lôn salah. Meunan juga kui. Nyan na meunan keu Imam Ghazali. Nyan. Tapi geujak u tak mungkin. Ya, wallahu a'lam bishawab.